Neinate cih sung pan ka lakkhiat ahi hi. Hih puansilh nikten ziate pen tanglai cih lian dingin hun sawt lua nai loin i silh i ten dante ahi hi. Khangtung gamah missionary hong pai masa pen Arthur Carson, 1906 kum Saizang khua hong pai laitakin ah, Khamtung numeite pasalte in nikten puansilhte ngenin ah lamdang sa uh hi. Niksing numeite niksing a zaina lenkhat 12, tang a pha ding khawng bek teng thilthial a, a tung lamah bangmah kisilh om lo. Music tawh om taksak om maw? Music tawh na. A sam a bawl dingte sum le bawl a muhte lamdang sa le nommawh sa pian mah taleh, amau pen amau silh le ten zia ahih manin bangmah phamawhsak tuak sa loin ci-in gen ngei uh hi. Pasalte in ahih leh puanbawk ahih kei leh angki cihte tengin, puan laisan tangcin cihte a pumpi lum nadingin silh hi ci uh hi. Numeite pen in ahih leh missionary Carson cih mah bangin niksing tom mahmah khat a zum selkhop nadingin teng bek uh a, a tung lamah bangmah silh nei lo ci uh hi. Numeite ngawngah khi nei kimin a neih a lamzui-in a ngawnga khimal kilamdang to hi ci uh hi. A nei zaw deuhten tam kuah uh a, a tawm neihten tawm kuah cih bangin nuntakna niam le sang kilat nadingin a kikuah zong ahi hi. Khipi, khinal, khivom cih bangin kisamin tua khite tawh sialte, thau le sila cihte khenna-in zang uh in man nei mahmah hi. Tua bek hi lo, numeite khe-ah tau bulh uh a, tua taute ah longneute kikhai-in lam a pai uh teh ging sialsial hi ci uh hi. Tuhun-ah pasal neisa numeite khutsip bulh le bulh lo cih tawh en a, i khen theih mah bangin i pu i pate in zong tua ngeina pen na na nei kik uh hi. Pasal neisa nupite a sam uh a phek uh teh a lai pan khenin zang nihin phek uh a, tua pen sam nih phek kici hi. Nungak pasal nei nai lote in ahih leh a sam uh thumin phek hamtang uh a, sam thum phek kici hi. Hih USA gamah a diakdiakin i mivom zaw deuhte i zat mahmah ahi hair extension a cih pen i pu i paten a na zang khin na hi gige hi. A sam uh a phek uh ciangin a mong a tun ma deuhin khau ahih kei leh puansia khau tawh phek thuah uh in, sam tum kai nemnam ci om lo a na phek sitset uh a, sam sathau dingin vok khe pan a ngah vok thaute luhin zang uh hi. Pathama kaba sit khit ciangin i pu i paten galkap sung cihte ah hong lut uh a, tua panin bombi tom, bombi sau cihte ten hong kipan uh hi. Galkap sung panin a silh le ten a zat danin hong laihsuak hi. 1948 Kawlgam in suahtakna a ngah khit ciangin numeite nik sau hong teng kipan uh a, a teng ding uh Zo nikte pen a etlawm dingin hong zang, hong gen uh hi. Gentehna, i khankhiatna mun ahi mual le guamte mah tawh hong zemkhia uh a, tua i zat ahi a hoih mahmah Zo nikte hong piangkhia ahi hi. Gentehna in mual le guamte lakin Zo nik Zo puante ah a kawi, a zum, a niam, a sang cih bang, a nim, A nim dildial singkung lopate lakna mun mah ah a eng gial cih bangin ah, nek le dawn ahi a theih tangmaite, maitangte lim lakin ah puansilh niktente a hoih theithei in ah hong zem khia uh hi. Minam Tedim, Falam, Khalkha cih danin i neih puante pen i khankhiatna mun le mual, ganhing nek le dawn cihte zui-in a kibawl ahih lam pen silhpuan en leng kimu thei hi. I silh i ten i ngeina i puante in i piankhiatna mun le mual nuntak ziate hong musak hong theisak tamai laibu khat zahin man nei ahihna kiphawksak kawm zong hi hang. A lim hong laksak lia le tangte tungah zong lungdam mahmah hang. Khutbetna tawh pahtawi ziahziah ni. Hih pen maw, ka laisim zong a vekin sim ka man kei na cin ah, i pu i pate na ama i puan i